Bonjour mes chers élèves des troncs communs français. Je dois vous faire dans cette vidéo la correction de l'exercice. Cet exercice. L'exercice, il parle de les facteurs édaphiques, l'influence des facteurs édaphiques sur la répartition des êtres vivants. On va vous lire les énoncés. Différentes études ont montré que la croissance et la répartition des végétaux sont influencées par des facteurs édaphiques. Pour cela, différentes expériences ont été réalisées au laboratoire pour étudier les propriétés des sols et dont l'objectif est d'améliorer le rendement agricole, où vous propose ci-dessous les résultats obtenus. Le document 1 représente l'effet de la texture du sol sur la capacité de rétention d'eau. Voilà le document. Ici, l'eau utilisable. Ici, l'eau inutilisable. 1, l'eau utilisable. 2, l'eau utilisable. Voilà l'humidité en fonction de la granulométrie décroissante. Sable fin, limon sableux, limon argileux. C'est-à-dire on parle de la texture. Voilà F, le point de flétrissement. R, voilà la capacité de retention. Elle est représentée ici par R. Bon, la première question. Dégager à partir des documents 1 la capacité de rétention d'eau R pour les sols suivants: sable fin, éléments argileux. On va dégager à partir des documents la capacité de retention d'eau R. À quoi est égale la capacité de retention d'eau R? Voilà. La capacité de retention R, elle représente 1 et 2. L'eau non utilisable et l'eau utilisable. Donc la capacité de retention d'eau dans le sable fin, voilà le sable fin, est égale à 5%. 5%. L'humidité et la capacité de retention d'eau. 5% pour le sable fin. Pour les mono argileux, la capacité de retention, voilà, est égale à 28. On a 25, 26, 27, 28. 28%. La capacité de retention donc pour le sable fin, on a 1, 2, 3, 4, 5. La capacité de retention pour le sable limon, pour le sol limono-argileux, non. Voilà. Ici. 25, 26, 27, 28. 28%. Et donc pour le sable fin, 5%. Pour les mono-argileux, 28%. À partir des documents, à partir de document 1, déterminer la relation entre la texture du sol et sa capacité de retention d'eau. Quelle est la relation entre la texture du sol et la capacité de retention d'eau. نشوفوا هنا la capacité de retention d'eau هنا كانت 5. puis هنا عند ليمونو صابلو ولات شحال ولات هنا 12. puis عند الليمون هنايا 19. بالنسبة لليمونو أرجيلو عندنا 28. صلاحظ هنا on constate que au fur et à mesure que la granulométrie décroît ou bien la texture du sol diminue, la capacité de retention en eau augmente. Il y a la relation qui est la capacité de retention d'eau et
la texture. Le tableau ci-dessous représente la variation du point de flétrissement F de quelques espèces végétales en fonction de la texture du sol. Le tableau ci-dessous représente la variation du point de flétrissement F de quelques espèces végétales en fonction de la texture du sol. إذا نشوفوا ها هو الطابلو، نلاحظوا on constate les résultats, on constate les chiffres اللي كاينين في الطابلو. Voilà ici les valeurs de F, les valeurs du point de flétrissement sont exprimées en pourcentage d'humidité. يعني ils sont exprimés en pourcentage. En utilisant les données fournies par le tableau هذا et ci-dessous, déterminer si les points de flétrissement dépendent des sols ou de la plante. مرتبطين dépendent يعني مرتبطين يعني التغير ديال هاد le point de flétrissement. Est-ce qu'il dépend du sol, la nature du sol, ou bien la texture du sol, ou de la plante? Justifier la réponse. نشوفوا هنا، نلاحظوا هنايا نبداو بلو سول، عاد ندوزو سميتو ندوزو la nature de la plante ou bien le type de la plante. Voilà, عندي le sable grossier بالنسبة للبلي غناخد لو بلي sable grossier عندي 1,07. sable fin تنلقى بأن عندي 3,1. F est égal à 3,1. في لو ليمون sableux بالنسبة لا بلانت لو بلي عندي 6,5. بالنسبة لليمون ارجيلو تنلقى F est égal à 9. تنلاحظ هنايا كل ما غيرت لا تكستور ديال لو سول، كل ما غيرت نوعية التربة تلقى بأن واش فين تنغيرها. ليمون هنا لو صابل سميتو لو صابل لي بارتيكول سون غروس، وهنا ليمون ارجيلو لي بارتيكول ils sont fins. يعني لا تكستور هنا il décroît au fur et à mesure que la texture décroît. يعني كل ما لا تكستور تتنقص كل ما le point de flétrissement augmente. إذا هنا le point de flétrissement augmente inversement proportionnel par rapport à la texture du sol. يعني كل ما ارتفعت كل ما انخفضت لا تكستور دو سول لو بوين دو فليتريسمون اوغمونت. نفس الشيء غنشوفو الطوماط، كانت عندي لو بوين دو فليتريسمون كان عندي 1,11 في لو سابل غروسيي، يعني ولا عندي 3,3 في لو سابل فان، وعندي في ليمون صابلو ولات عندي 6,9، ولا نتوما ارتفع ليمونو اوردينير ولات 11,7 puis 15,3. كذلك نفس الملاحظة تلاحظوا بأنه il croît au fur et à mesure que la texture décroît. نفس الشيء بالنسبة نفس الملاحظة غنشوفها بالنسبة للطوماط لو بوا لو ريز دي جابون. نشوفوا بالنسبة لو صابل غروسي بالنسبة لا لو بلي لا لو طوماط لو بوا لو ريز دي جابون تلقاو تقريبا نفس لي شيفر 1,07 1,11 1,02 0, يعني بريسك 1. هنا تلقاو 3 3,3 2,7 يعني بريسك 3. هنا بريسك 6 هنا بريسك 9. اذا هنا من هنا تنستخرجوا شنو اللي كنجبدوا شنو هي الريزولتا. En utilisant les données fournies par le tableau ci-dessous, déterminer si les points de flétrissement dépendent du sol ou de la plante. D'après les données des tableaux, on constate que les points de flétrissement dépendent de la nature du sol, et plus précisément de la texture du sol, parce que plus la texture diminue, plus le point de flétrissement augmente. En se basant sur le كل ما نهضر بالعربية لأن كاين اللي ما تعرفش الفرنسي، كل ما سميتو لا تيكستور ديال لو سول يعني لي غران ديال لو سول يعني لي بارتيكول اللي مكونين، كل ما تينقص الحجم ديالهم كل ما لو بوين دو فليتريسمون تيرتفع.
أنا من بعد نعرفو شنو هو لو بوين دو فليتريسمون. En se basant sur la réponse 1 et sur les données du tableau calculées, les données du tableau هما و la réponse ديال la réponse ديال la question 1 هي هادي. شنو قال لك شنو طالبين منا؟ En se basant sur la réponse A et sur les données du tableau calculées. On va calculer quoi? شنو غادي نحسبوا؟ calculer le pourcentage d'eau utilisable A. هذا le pourcentage d'eau utilisable يسموه A pour le riz، يعني بغاوه بالنسبة للنبتة le riz du Japon dans les sols suivants: sable fin, éléments argileux. Sable fin, éléments argileux. Bon, عندي le point de flétrissement بالنسبة le riz Japon فين في le sable fin عندي 2,7. وبالنسبة خلينا نخدمو وحدة بوحدة. هنا عندي 2,7%. ياك. وعندي بالنسبة لو sable fin عندي فيها R est égal à 5%. وعندي l'eau utilisable هما طالبين مني l'eau utilisable. طالبين مني هنايا en se basant sur la réponse 1 et sur les données du tableau, calculer le pourcentage d'eau utilisable A pour le riz dans les sols suivants: sable fin ou limon argileux. L'eau utilisable فين هو l'eau utilisable؟ l'eau utilisable هو هذا هو 2. l'eau utilisable هو 2. وإلا جينا مشينا رجعنا للدرس l'eau utilisable هو l'eau capillaire، هو l'eau اللي كتستعملو النبتة اللي كيتنمو قابل للاستعمال من طرف النبتة، هذاك هو لو ايتيليزابل. اذا لو ايتيليزابل هو 2، هو عندنا هنا 2. اذا عندي هنا لا كاباسيتي دو روتونسيون اون نون هي ار، ها هي هنا من هنا لهنا هي ار، وعندي لو ايتيليزابل هو 2 هو اللي طالبين مني انا، وعندي لو بوين دو فليتريسمون اف هو 1. هذا لو بوين دو فليتريسمون هو اف وهذا ياك. وانا طالبيني نخرج ا. اذا كي غادي ندير تنخرج ا. شنو هي لا غولاسيون اللي نخرج بها ا؟ لا غولاسيون اللي غنخرج بها ا ساهله. غندير هنا نقدر نكتبها لكم حتى هنايا. غندير هنايا عندي ار راكو ايتيغال ار ايتيغال ا اف بلس ا هو 2 اف بلس ا. هنا اف عندي و ار عندي. علاش ار عندي؟ ار غنجبدها من هنا، راني مخرجاها هنا، و اف غنجبدها من الطابلو من هنا. اذا اش بقى ليا؟ نخرج ا. اذا الا بغيت نجبد ا من هنا ا ايتيغال ار موان اف، يعني ار نحيد منها اف يبقى ليا ا اللي هنا اللي هي 2 صافي. اذا الا بغيت ندير لابليكاسيون نيميريك وراني دايرها ا ايتيغال ار شنو عندي هنايا في لو صابل فان هي 5 وغنحيد منها اف شحال عندي هنا اف هي 2,7%. اذا 2,7% نحطها هنا. 5 موان 2,7% غتبقى ليا هي جو كروا تبقى ليا 2,3 تنظن 2,3%، لان 7 موان 10 3 موان 5 2,3%. وانا مخرجه لكم التمرين ها هو. ومن بعد عطاونا من بعد قال لك ديال لي مو ارجيلو نفس العمليه غنديرو بالنسبه لي مو ارجيلو. انا نقول لكم ثم ديفينيسي لا كاباسيتي دو روتونسيون دو اي لو بوين دو فليتريسمون. نعطيكم لا ديفينيسيون ديالو دابا راني عطيتها لكم في الكور وانا نعاود نعطيها لكم دابا وانا نخرج هذا التمرين كامل. اذا à partir des données des documents 1 on détermine la valeur de la capacité de rétention en eau R pour le sol sableux, fin, R est égal à 5%. Ou pour le sol limoneux-argileux, R est égal à 28%. أنا وريتكم الطريقة باش كنديرو طريقة الإسقاط. ثم la capacité de rétention non R
augmente avec la diminution. قلنا شنو هي العلاقة اللي كتربط ما بين la capacité de retention non وما بين la texture de sol. La capacité de retention non R augmente avec la diminution de la texture du sol. يعني la granulométrie décroissante. Au fur et à mesure que la granulométrie ou bien au fur et à mesure que la texture diminue, la capacité de retention non augmente. C'est-à-dire il varie inversement proportionnel. Troisièmement, à partir des données du tableau, on constate que les points de flétrissement, pour les plantes كلهم, les points de flétrissement F dépendent de la texture du sol, la nature du sol. Car plus la texture du sol décroît, plus le point de flétrissement augmente successivement. Plus les points de flétrissement augmentent successivement. Le pourcentage d'eau عاوتاني قالك خرجوا لنا البورسونتاج وهو هذا اللي كنت ندير لكم. لو بورسونتاج دو ايتيليزابل دابا انا اللي كنجاوب على الاسئله اللي عطيتكم. قال لك هنا اون سو بازون سور لا ريبونس 1 et sur les données du tableau calculer le pourcentage d'eau utilisable pour le riz النبته ديال لو ريز الرز dans les sols suivantes sable fin ou ليمونو argileux. sable fin R كما خرجت لكم راني وريتكم الطريقه. R هي R est égal à F plus A. R est égal à F plus A. R est égal à F plus A. وعندنا A غنخرجوا من هذه العلاقه هذا A est égal à R moins F. علاش؟ لاننا عندي R وعندي F. إذن A est égal à R moins F. Donc A est égal à 5 moins 2,7. 2,7 تنجيبها من الطابلو التحتاني و 5 تنجيبها من الدوكيمون الفوقاني. ومن بعد تندير A تتخرج ليا A est égal à 2,3%. هذه لو بوين دو هذه l'eau utilisable ou bien l'eau capillaire. L'eau utilisable par la plante ou bien l'eau capillaire. بالنسبة le sol limino-argileux عندي A اللي هو l'eau utilisable est égal à R moins F est égal à 28 R moins F. A est égal à 28 moins 13 est égal à 15%. إذا هنا l'eau capillaire ou bien l'eau utilisable chez le sol lumineux-argileux est plus important que le sol sableux fin. علاش؟ لأن هنا la texture هنا elle est faible par rapport à la texture ديال le sable fin. هنا سميتو la structure هنا elle est particulière تتشدش الماء، وهنا la structure elle est compact تشد كمية كبيرة ديال الماء مقارنة مع هاد la structure اللي هي la structure ديال sable fin. La capacité de retention d'eau et la valeur d'eau. هنا غنديروا التعريف. définissez la capacité de retention d'eau et le point de flétrissement. غنعطيو une définition ديالهم بجوج. La capacité de retention d'eau et la valeur de retenue, la valeur d'eau retenue, la capacité de retention d'eau et la valeur d'eau القيمة ديال الماء retenue par le sol اللي كتقبط الماء après filtration، يعني بعد ترشيح ولا بعد انسياب الماء الانجذابي. après filtration d'eau par gravité، يعني drainage d'eau par gravité. R est égal R ولا VR ولا CR est égal à V moins VG، يعني لو فوليوم الضوء اللي خوينا على الارض ناقص الماء اللي هبط من الارض، يعني VG اللي هبط بار غرافيتي. اذا هذه هي العلاقه ديال لا كاباسيتي دو روتونسيون دو. الديفينيسيون ديالها لا كاباسيتي دو روتونسيون دو اي لا فالور دو روتوني اللي قبطت لينا التربه بعد انسياب ولا بعد ترشيح الماء بار غرافيتي، يعني بفعل الجاذبيه، بعد انسياب الماء بفعل الجاذبيه. لو بوين دو فليتريسمون détermine la teneur minimale en eau
des sols en dessous de laquelle la plante ne peut vaincre la tension capillaire d'eau. يعني ne peut pas يعني après au-dessous de laquelle ne peut pas la plante ne peut pas absorber d'eau et il flétrisse يعني غتموت. يعني كاينه واحد سميتو واحد الكميه ديال الماء تتبقى محاطه بلي بارتيكول ديال لو سول، وهذيك الكميه صغيره بزاف، وهذيك الكميه ما يمكنش للنبته تستافد منها. النبته ما تاخذش ديك الكميه د الماء لان القوه ديال ديك البارتيكول، القوه لان البارتيكول تتجذب الماء اللي عندها والنبته تتجذب الماء عندها، ولكن القوه ديال اللي كتمارسها البارتيكول على النبته على الماء اكثر من القوه اللي كتمارسها النبته على الماء، وبالتالي فهذاك الماء تيبقى مرتبط بلي بارتيكول ديال لي بارتيكول يعني الحبيبات ديال التربه، وما كتستافدش منهم النبته واخا يكونوا كاينين في التربه. وبالتالي شنو غادي يوقع للنبته؟ النبته سوف تذبل. هذيك تنسميوه لو بوين دو فليتريسم، نقطه الذبول، وهو نيت الماء المرطب، يعني تنسميوه لو ايغروسكوبيك. وتنتمنى تكونوا فهمتوا هذا ليكزيرسيس احبائي الطلبه، والى تمرين اخر ان شاء الله، والسلام عليكم.